Oh ini nih ternyata vacuum cleaner yang harganya 30 ribuan tapi katanya nyedotnya udah sekenceng itu katanya ya. Mari kita cobain nih hari ini, cobain ke apa ini tuh namanya tisu yang sudah kita remah-remahkan ya guys ya hari ini. Dan ternyata nih bisa dilihat asli dong, ini sedotannya kenceng banget. Ini juga tisunya udah apa namanya keangkat semua nih. Ini tuh harganya cuma 30 ribuan aja buat si vakumnya di kiri bawah. Ini tuh merek Legia ya guys ya. Buat ibu-ibu yang mau nih bisa banget membersihin di ruangan-ruangan, contohnya di meja atau di lemari seperti itu, atau juga di sudut-sudut yang sulit dijangkau ya bunda. Buat bunda silahkan cek kiri.